Kisah diawali dengan seorang pria bernama Kenny yang sedang memilih makanan. Tiba-tiba ia diberitahu oleh rekannya Sugar bahwa ia akan ikut dalam misi menyelinap ke wilayah kelompok teroris untuk menyelamatkan anggota CIA yang ditahan oleh kelompok Abu Sayyaf. Yeah, yeah. Hey, relax, okay? Want a hug? Sure. Everything organized. I got the kids in place. I got the... Move my shit. Well, I can't trust a word you say then. Organization. This is appreciated. Dalam misi ini, Kenny bertugas menjaga komunikasi dengan pengendali pesawat drone di markas sebagai dukungan udara. Guess I got it. All right. Well, why don't you call? Yeah. I'm gonna call that phone. Right? Professional work environment. Hell no. So, headed to 15,000 feet. Charge of the drone, so. Keep up. Talk to the planes. Their masks on. Let's get to work. Just the same as airborne. Only. Setelah berhasil mendarat dengan selamat, Kenny segera menghubungi Reaper, pengendali drone, untuk memberitahu lokasi mereka agar terlihat dari udara. 8 hours of playtime ahead. Regret. Roger. Playboy. 2 Hellfires and a Blue 118, sir. Mereka kemudian harus berjalan kaki sejauh 8 km menuju lokasi target. We're all cleared out. We should. Yet he walks amongst us. Intel on a possible locale. No, you shouldn't be here. Translation. I gotta repeat everything 5 times. A wedding is probably the greatest social. I'm a romantic. Di tengah perjalanan, Bishop, salah satu anggota tim, memperingatkan Kenny agar tidak terlalu bergantung pada teknologi. Ia menegaskan bahwa dalam perang, ketika teknologi gagal, manusia harus mengandalkan insting alaminya. Just takes one shit day, change your whole. I got movement. I need eyes. Move it up. Roger that. Playboy. Stand by. Got good handshake. Locked up. Piece of shit. That is a negative. We'll fix this. Looks like we have to clear this. I got nothing on. What the hell's annoying? Beberapa waktu kemudian, mereka tiba di lokasi bendungan. Tim lalu memeriksa 2 gudang di sekitar area. Let's push down. Namun, situasi terlihat aman. Setelah itu, tim berpencar untuk memperluas area pengawasan dan memantau pergerakan para penjaga. Call out what you see. I want a head count on that. Shig. When can we get on that? That was one time. Yep. That's Petrov, all right. The operator back. If you ask for extension 1, what the fuck? What's the problem, Captain? On the precipice, sir. Right now, 40 mics apart. Saat Kenny sedang mengamati target bernama Petrov, kelompok teroris Abu Sayyaf datang bersama pemimpinnya, Hashimi, untuk melakukan negosiasi pembelian senjata dari Petrov. Kelompok ini terus berdatangan dengan mobil yang telah dimodifikasi dan dipasangi senapan mesin. Melihat situasi semakin berbahaya, Kenny segera melaporkan perkembangan tersebut kepada Reaper dan memintanya memindai lokasi menggunakan kamera thermal dari drone. This is Reaper 10 back on station. Check. Is as follows. November. Open circular compound, 1 large.
I didn't know. The missus doesn't look too thrilled about it. Does she mean? Namun, suasana berubah mencekam ketika Hashimi tiba-tiba menembak Petrov dan membunuh semua anak buahnya. Ia bahkan memenggal kepala istri Petrov di depan matanya. Saat Hashimi bersiap membunuh anak Petrov, Sugar memerintahkan Kenny untuk menembakkan rudal dari drone guna menciptakan kekacauan agar si anak bisa melarikan diri. Cleared hot. Say again, you are cleared hot. Copy. Run, kid. Run. Di saat yang sama, para teroris mulai keluar dari sebuah goa melalui jalan rahasia tepat di bawah posisi Kenny. Seorang teroris menemukan Kenny, namun dengan cepat Bishop menembaknya. Meski begitu, sang teroris sempat melemparkan granat membuat posisi Kenny terbongkar. Kontak senjata pun tak terhindarkan. Ryan, buddy. Kitty, I need you to lay down. Shug. Motherfucker. Abel, salah satu anggota tim, tertembak di bagian perut dan tak bisa berjalan. Ketika Kenny mencoba menolongnya, serangan RPG bertubi-tubi, membuat Abel tewas seketika. We are taking heavy. You just stay focused, Sergeant. Get yourself together. Kenny pun terpaksa meninggalkan jasadnya. Kenny kembali menghubungi Reaper, meminta bantuan untuk melumpuhkan mobil yang menembakkan RPG. Serangan udara berhasil. Namun, Kenny terpental ke bawah lereng akibat ledakan, memaksanya melarikan diri ke hutan untuk bersembunyi. Dalam persembunyiannya, Kenny meminta Reaper memindai wilayah sekitarnya dan memberikan koordinat titik penjemputan. Prox. Got you. Scanning forward 500 meters. Stand by. You gotta calm him down. You gotta get your ass on the move, son. Here we go. Reaper memperingatkan bahwa ada pasukan teroris yang mendekat dan Kenny segera bersembunyi agar tak terlihat. You want Eyes on hostiles. Can't talk right now. Playboy, Playboy. K9, come here. Bill has dismounted. He is approaching her. Like Lassie's going home. You are clear, tracking 5. Setelah para teroris lewat, ia melanjutkan perjalanan. Dalam obrolan di radio, Kenny dan Reaper menyadari bahwa mereka berasal dari kota yang sama. Bury my father. Keduanya pun mulai berbicara lebih akrab mengenang masa sekolah mereka. I lived at that place during high school. Fucking Stromboli. My current wife hates the shit. How? Menjelang malam, Kenny akhirnya tiba di titik penjemputan dan meminta helikopter segera dikirim. I pass on that. But 5.25, I have a visual. How's it? Playboy, I had your position marked. Namun, ketika helikopter mencoba mendarat, para teroris datang, menembaki dengan RPG, memaksa helikopter kembali ke pangkalan. Kenny meminta Reaper untuk meluncurkan rudal ke mobil-mobil musuh. Serangan berhasil, tetapi titik penjemputan sudah tidak aman lagi karena musuh terus berdatangan. 4-1. I'm 200 meters north. What do you want, Airman? Playboy, I am waiting. Playboy.
Playboy, from what we can see, 2 clicks northeast of your position. Kenny pun harus menuju titik penjemputan kedua yang terletak di daerah terjal dan sulit dijangkau. Dengan perbekalan yang semakin menipis, Kenny pun melanjutkan perjalanan. I got a new wife, I got a new kid on That is a very long story. normal. So that go SAFSF. Di tengah perjalanan, Kenny terpeleset ke dalam sungai, membuat posisinya kembali terdeteksi. Find cover. Ia ditangkap oleh kelompok teroris. Keep looking. I lost him in a... We are 12 hours. Okay, Eddie, stay in the chair. Come on, Playboy. Not confirmed, but once his... Alphabet soup, motherfucker. Kemudian diselamatkan oleh Sugar yang ternyata masih hidup. Sugar mengabarkan bahwa Bishop masih hidup dan ditahan, sehingga mereka berdua merencanakan aksi penyelamatan. We gotta go back in. Let's go. Still have your battery? I lost it. Dengan peralatan yang seadanya, Kenny menghubungi markas dan menginformasikan bahwa ia dan Sugar akan menyelamatkan Bishop. The fuck are you? With Alpha 1, we're headed back to the initial layout. For the asset, one of our team members was captured. We're going in to get him. Playboy, 0 Mike. We'll confirm grid then. Over. What direction you heading, Play? Connect me, okay? Drop some bombs, create a diversion. Where do you want the bombs? Ia meminta 3 serangan bom dijatuhkan dengan jeda 15 menit dimulai dari pukul 11 sweep. Yeah, I'm here. What do you got? Copy that. Nice work. Based approx 15 mics apart starting at 1100. Hello? 3 VOC. November Victor 1-5 over. Copy. Eyes on Playboy. Playboy, confirm. Lost... Asking, you're done. You're 10 hours over your 8-hour shift. No. Exit. Reaper yang sudah melewati jam tugasnya terpaksa digantikan oleh pengendali drone lain. Come on, Virgil. Asking your opinion, Staff Sergeant. Well, maybe that's your problem, Colonel. Don't fuck it up, Junior. Only shoot if it's necessary. We gotta Kenny dan Sugar pun menyusup ke dalam sebuah villa tempat Bishop disandra. Mereka berhasil menewaskan sejumlah teroris. Namun, pasukan musuh terus berdatangan. Akhirnya mereka tertangkap dan dikurung bersama Bishop di dalam sebuah goa. Is your idea of a rescue mission? You look like ass. Yeah, we're in a bad spot. Phone 01, this is Sunburn 06. We're tracking 100 meters. Saat mencoba mencari cara keluar dari kerangkeng besi, Hashimi datang dan mengeluarkan Sugar untuk dibunuh sambil divideokan sebagai peringatan.
Sementara itu, Reaper sedang pergi berbelanja ke swalayan, tidak menyadari apa yang sedang terjadi di lapangan. Kenny kemudian dibawa ke sebuah ruangan dan disiksa oleh Hashimi untuk memberikan informasi tentang CIA. Japan invaded these lands in 1941. Quickly. You were having a very pleasant day. Someone rains on our parade. Conversation we should be having right now. No, I'm not interested in your face response. Here. Communicating with them. Listen. You may think there's a difference between you and I. Sir? I gotta ask, you know? Right here. It's fucking showtime. Bombs away. Ia berhasil selamat dari ledakan bom kedua dan mencari jalan keluar. Ia bertemu dengan seorang aset CIA yang juga ditangkap oleh kelompok teroris Hashimi. Dalam upaya menyelamatkan Bishop, Kenny kembali berhadapan dengan Hashimi. Tarungan sengit pun terjadi, dan Kenny berhasil membunuh Hashimi menggunakan parang miliknya. Ia kemudian mengambil telepon satelit dan menghubungi markas untuk membatalkan serangan bom ketiga. Number I didn't know. I'm looking at. All right. It's got meat in it. Reaper yang baru saja menerima pesan dari Kenny segera kembali ke markas dan mengeluarkan perintah pembatalan pengeboman. Still in the target area. Damn, Reaper. Yang akhirnya menyelamatkan Kenny dan kawan-kawan dari ledakan bom yang akan menghancurkan mereka semua. You won the game. To Tennessee. That's right. That wasn't my pregnant wife. Our priority is protecting.